Salat yang 5 waktu dari Jumat ke Jumat dan dari Ramadan ke Ramadan itu bisa menjadi kiparat penghapus terhadap dosa-dosa. Jadi hadis itu kalau kita ambil talhisnya, kesimpulan dari hadis itu menunjukkan salat 5 waktu menjadi penghapus dosa sehari. Salat Jumat yang kita laksanakan selama seminggu sekali menjadi penghapus dosa selama seminggu. Dan Ramadan yang insya Allah nanti akan kita laksanakan menjadi penghapus dosa selama setahun. Maka mungkin kita akan keluar menjadi orang yang terbebas dari dosa. Tapi tentu hadis itu perlu untuk dijelaskan kembali, perlu memberikan bayan. Kalau kemudian sholat 5 waktu disebut sebagai penghapus dosa sehari, maka sholat 5 waktu yang seperti apa? Kalau kemudian sholat Jumat pun disebut sebagai penghapus dosa selama seminggu, sholat Jumat yang seperti apa? Begitu pula dengan ibadah Ramadan yang akan kita songsong, bahwa ibadah Ramadan tersebut akan menjadi penghapus dosa selama setahun. Persoalan yang sangat urgen adalah Ramadan saum yang bagaimana yang bisa menghapus dosa tersebut. Nah, ikhwatul iman, yang pertama, sholat sebagai penghapus dosa selama sehari. Rasulullah SAW pernah menjelaskan dalam sebuah hadis muttafaq alaih, ketika Rasulullah berdialog dengan para sahabat. Rasulullah bertanya, "A'ra'aitum law anna nahara bi babi ahadikum yaktasilu kulla yaumin khamsa marrah." Bagaimana sikap kamu sekalian kalau ada seseorang yang rumahnya itu pintunya menghadap ke sungai, kemudian orang yang ada di rumah tadi yaktasilu kulla yaumin khamsa marrah, dia mandi 5 kali dalam sehari. Hal yabqa min diranihi sayun, apakah masih ada daki yang nempel di tubuh orang tadi? Sigana pertanyaan Rasul teh akan sama dengan jawaban kita. Kalau orang mandi 5 kali dalam sehari, pasti tidak akan ada daki yang nempel di tubuh orang tadi. Para sahabat pun sama. La yumkin min diranihi sayun, tidak akan mungkin ya Rasul kalau seseorang mandi 5 kali dalam sehari masih ada daki nempel di tubuh orang tadi. Maka kata Nabi, "Padzalika mislus salawatil khamsi yamhullahu bihinnal khotoya." Itulah perumpamaan salat yang 5 waktu yang Allah akan menghapuskan dengan salat 5 waktu itu dosa-dosanya. Jadi dosa nu kurang didamel teh dihapus ku salat 5 waktu. Tapi persoalan yang kedua adalah, kalau sholat 5 waktu itu seperti yang oleh Nabi dijelaskan tadi, seperti orang yang mandi, pertanyaanna mandi nukumaha heula. Sabab dina bahasa Sunda oge mandi teh rupa-rupa. Aya nu disebutna mandi orai, kecebur, leos kena teh nya. Aya nu disebutna mandi koboy, aya nu disebutna mandi papatong. Berbagai macam mandi. Nah, kalau mandi digambarkan seperti sholat tadi bisa menghapus daki, maka yang pertama yaitu kalau orang mandi menggunakan air yang bersih di tempat yang bersih, menggunakan sabun, badannya dikosokkan,
kemudian pakai sampo, maka mandi yang seperti itu mungkin akan mampu menghilangkan daki. Tapi walaupun orang mandi 5 kali dalam sehari menggunakan air yang kotor di tempat yang kotor, maka mandi yang semacam itu bukan menghilangkan daki, tapi justru sebaliknya, dakinya akan semakin nempel di tubuh orang tadi. Salatnya sami, ngamun ayeuna salat digambarkeun siga jalma anu mandi tadi, berarti salat nate hiji kudu niatna, maqasidna, tujuanna ikhlas karena Allah. Ihwatul iman, kalau orang melaksanakan sholat 1 saf, 2 saf, 3 saf, 4 saf, kita tidak tahu niatnya masing-masing. Aya nu ngalaksanakeun sholat teh ku sabab hayang kapake ku calon mitoha, mungkin aya era cenah beraku batur mitoha sholat urang henteu. Ada lagi yang kemudian mungkin karena pemimpin perusahaan atau kemudian kepalanya berangkat sholat ke masjid, urang teu era piraku teu init ke masjid. Atau mungkin juga masuk ke masjid nate lain rek migawe sholat, tapi rek nukeurkeun senal nu alus kanu butut, tergantung niatna eta teh. Siga jalma anu ngilu ka pangajian ka piade eta teh rupi-rupi Bu. Aya nu inditna jam 3 subuh, ceuk cenah meni tangian teuing indit jam 3, da ece mah rek dagang. Tuh dagang paingan, jadi neangan lapak di ditu teh. Aya deui nu ka ditu teh inditna teh rek naon ka piade, rek kuliner. Tuh kuliner ka ditu teh, sabab loba tuangeun ka ditu teh. Aya deui nu indit ka ditu teh, saya pergi ka ditu teh ditanya mau apa pergi ka piade teh, rek bari selfie. Tuh selfie ceklek upload langsung. Aya deui nu ka ditu teh memang rek ngaji, ngan pas tengah-tengah rek ngaji teh beuteung kukurubukan nyimpang heula ka soto lontong Padang, da eta mah teu naon Pak, dan niatna ge rek ngaji teh. Jadi orang ngaji pun juga tidak ada yang tahu niatnya. Makanya di dalam Al-Quran Allah menjelaskan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki, dan sesembelihanku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku. Untuk apa? Lillahi rabbil alamin, karena Allah yang mengurus seluruh alam. Jadi isbat menentukan maqasid, tujuan yang paling urgen, yang paling pertama melaksanakan sholat itu adalah harus ikhlas karena Allah. Nembe sholat teh disebut sebagai penghapus dosa. Nu kadua, sholat jadi penghapus dosa teh kalau sholat tersebut kaifiatnya, tata caranya mencontoh bagaimana Rasulullah melaksanakan sholat. Shollu kama ra'aitumuni usolli, sholatlah engkau sebagaimana engkau melihat aku sholat. Jadi ngamun sholat subuh teh 2 rakaat keur nu ngedul, keur nu rajin sami eta teh. Ulah pedah-pedah keur awak jag-jag sumangat, wioslah batur mah 2 rakaat, abdi mah etang-etang olahraga. Sholat subuh teh 8 rakaat, sanajan ikhlas ngalaksanakeunana, tapi di luar contoh Rasul, bahwa raddun, maka sholat semacam itu tidak akan diterima. Tuh nu kaduana teh. Nu katilu, sholat akan menjadi penghapus dosa itu adalah apabila kita melaksanakan sholat teh aya ruh dina sholatna. Naon ari ruh teh? Ruh dina sholat teh
tanha anil fahsya wal munkar, mampu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Dina tafsir Al-Manar dijelaskan, faida wujidat suratul ibadah khalian min makna lam takun ibadatan. Kalau ada bentuk ibadah yang kosong dari makna, kosong dari ruh, lam takun ibadatan, yang semacam itu tidak dikategorikan ibadah. Kama ana suratul insan, sebagaimana kita melihat potret manusia, maka kita melihat itu disebutnya potret. Kenapa tidak disebut manusia? Karena tidak memiliki ruh. Salat ya sami kada aya ruhna. Sanajan orang sering ngalaksanakeun salat, tapi karena kamunkaran masih keneh dilaksanakeun, kamaksiatan terus dipidamel, nu kitu mah cek barudak teh disebutna STMJ, salat terus maksiat jalan, tah teu aya ruhna. Bukankah ihwatul iman, kalau kita salat doa iftitah nu dibaca teh Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama yunaqqas saubul abyadu minadanas. Hartosna teh naon eta teh? Memohon kepada Allah supaya kita dijauhkan tina dosa. Tapi geus beres salat der deui pas geus beres salat teh ternyata ngalakukeun pagawean dosa, berarti eta teh ruhna teu aya. Atanapi ngamun urang teh maca wajahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard, eta teh eusina tauhid, bahwa kita akan menghadapkan jiwa raga sepenuh hati hanya kepada Allah. Tapi ternyata beres salat percaya karena batu ali, percaya karena keris, datang ka dukun, berarti ruh dina bacaan salat teh teu aya sama sekali. Tah ihwatul iman, jadi salat jadi penghapus dosa teh ngamun eta salat teh pertama niatna ikhlas karena Allah, nu kadua kaifiatna nyonton Nabi, nu katilu tina pelaksanaan salatna teh aya ruhna, nembe eta salat jadi mukafirat, penghapus tina dosa. Berarti ihwatul iman urang teh perlu diperbaiki deui. Lebar salat unggal dinten tapi ternyata tina pelaksanaan salat teh teu aya ruhna, atanapi teu sesuai sareng contoh ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu kadua ihwatul iman, yang jadi penghapus pelebur dosa teh wal jumu'atu ilal jumu'ati, dari Jumat ke Jumat. Persoalannya adalah sholat Jumat yang bagaimana yang bisa menghapus dosa. Nah sholat Jumat nate nu datang ke masjid, tuluy neangan tihang masjid, panto masjid, geus kitu teh ngeluk bismika Allahumma ahya wa amut. Inget teh nalika komat dihudangkeun, bapak-bapak cenah komat ya kakarek we sadar ngalaksanakeun salat naon, salat Jumat. Padahal ihwatul iman, kalau di kampung-kampung mah sok aya nu ngabejaan eta teh, suka ada orang memberitahu man takallama yaumal jumu'at wal imamu yakhtubu faqad lagha wa man lagha fala jum'atalah. Man takallama yaumal jum'at, siapa orang yang berbicara pada hari Jumat, wal imamu yakhtubu, sedangkan imam sedang menyampaikan khutbah, faqad lagha, maka sungguh dia telah lago, waman lago, dan siapa yang lago fala jum'atalah, maka dia tidak mendapatkan ganjaran salat Jumatna. Eta teh keur saha? Keur jalma anu ngobrol ketika salat Jumat. Jadi ngamun aya jalma teh ngobrol, imam keur menyampaikan khutbah,
nanyakeun harga bawang, ari harga bawang sabaraha cenah sakilona 3.500, menang 2.500. Wah certi dituna hargana ge semahal. Ngobrolkeun harga bawang bari jeung imam sedang menyampaikan khutbah. Lagu atau nu nanyakeun ari dicangkring cenah ina nu meunang saha Prabowo nomor 2 nomor 1. Cenah nomor 3. Nah nomor 3. Lain nomor 3. Ngadongeng eta, ngadongeng caleg, ngadongeng saha nu meunang, maka salat Jumatnya pakot lago, maka sungguh dia telah lago. Padahal mah mungkin dia memperhatikan apa yang disampaikan khotib, cuman tidak fokus. Apalagi bagi orang yang nundutan, sare nyegrek, eta mah teu eling sama sekali. Ihwatul iman, ini harus kita perbaiki. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis beliau memberikan targhib, motivasi kepada kita sekalian. Manik tasala yaumal Jumat, siapa orang yang mandi pada hari Jumat, guslal janabah, mandi seperti janabat. Jadi mandi nate kabehanana, ente mandi sapotong, mandi Jumat mah keseluruhan. Sumaroha, kemudian dia datang pada jam pertama, barisan pertama, menempati saf pertama, pakaan nama korba badanatan, orang tersebut sama seperti berkurban, kurbannya dengan unta. Luar biasa hebatna. Mata paheula-heula Pak, papayun-payun salat Jumat teh tekadah isin. Kan biasana kan ari orang Sunda mah sok isinannya, Pak, payun Pak, sawiosna palih dewe mangga isin. Tah, isinna jadi dibawa karena salat Jumat. Padahal ihwatul iman, andai kata menempati kita salat Jumat ya saf-saf pertama, tidak akan pernah Bapak itu akan dijadikan sebagai khotib, moal aya, moal. Tidak akan pernah disuruh untuk menjadi muadzin, tidak akan pernah. Sebab salat Jumat mah resmi. Ustadna ge sabaraha kali, 3 kali diwartosana oge. Nu pertama di SMS, dina WA, Ustad punten di Masjid Anak jam 11 kirang 5 menit bilih hilap. Nu kadua di telepon, Ustad puntennya ngemutan ngemutan Jumatan di Masjid Al-Haq teu aya badal tuh. Nu katilu pas rek salat Jumat tah poe Jumat di telepon deui, Ustad punten bilih hilap, da Ustadna dianggapna sok pohoan. Dia mutan Pak, ku resmi-resmina salat Jumat. Makanya kadang-kadang di daerah lain mah aya tulisan khatib nama, muadzin nama, tuh resmi. Jadi kalau bapak-bapak menempati saf pertama pun tidak akan pernah bapak-bapak untuk jadi imam khatib, tidak akan. Batak para sahabat mah pernah mengajukan kepada Nabi, seandainya menempati saf pertama itu harus diundi di bab sholat berjamaah, itu kan ayat. Seandainya menempati sholat saf pertama itu harus diundi, maka akulah yang pertama kali akan meminta undian tersebut. Jadi paheula eta teh menempati saf pertama teh. Ari di urang mah paling alimnya, padahal mah menempati saf pertama pakaan nama korba badanatan, seperti orang berkurban, kurbannya dengan unta. Sabaraha urang Pak kurban ku anta teh? 10 urang. Waman roha pisaati saniyati, siapa orang yang datang pada hari Jumatnya itu menempati saf kedua, barisan kedua, pakaan nama korba bakaratan, orang tersebut seperti berkurban, berkurbannya dengan bakoroh, dengan sapi. Lumayannya sapi ge sabaraha urang Bu? 7 urang menang sapi. Waman roha pisaati salisati, tapi siapa orang yang datang pada hari Jumatnya itu menempati saf ketiga, barisan ketiga, maka annama korba akronu, orang tersebut seperti berkurban, berkurbannya ku domba anu rangae ku tanduk. Domba naon eta Pak? Domba Garut.
Ari domba Garut teh mahal eta hargana teh 7,5 juta gitu teh domba Garut. Waman roha kata Nabi bisaati robiati, siapa orang yang datang pada hari Jumat jam keempat barisan keempat, maka annama korba dajajatan, maka orang tersebut sama dengan berkurban bersedekah naku hayam kau patah. Waman roha pisaatil khamisati, tapi siapa orang yang datang pada jam kelima barisan kelima menempati saf kelima, maka annama korba baidotan, orang tersebut sama berkurban bersedekah naku endogna tuh. Jadi ngamun bapak-bapak salat Jumat nate pang sisi na pang juru na pang akhirna, ngamun temenang bulu na bakal kabagian tai na. Jadi perbaiki salat Jumat lebar. Dalam kitab Bulughul Maram dijelaskan, Rasulullah menjelaskan maniktasala yaumal Jumat, siapa orang yang datang pada hari Jumat, summa atal jumu'ata, kemudian dia datang sholat Jumat tersebut, pas sholat makudiro, kemudian dia sholat sekemampuannya, disebut nate sholat intidor, sakamampuhan we 2 rakaat gitu ta, makudiro. Summa ansota, kemudian dia berhenti memperhatikan apa yang disampaikan oleh imam. Summa yusolli ma'ahu, setelah itu beres khatib melaksanakan khutbahnya, salat bersama imam. Maka kata Nabi, gufira lahu, akan diampuni untuknya ma bainal Jumat, antara Jumat sekarang wal Jumatil ukhra, dan Jumat yang akan datang, wa fadlus salasa ayam, ditambah 3 hari. Jadi jumlah jamlena sabaraha? 10 dinten dihampura dosa. Piraku teu kabita, bapak-bapak. Jadi ibu-ibu tah ka caroge-carogena piwarang salat Jumat teh, Pak, hayang dihampura dosa teu gitu. Pare kurban moal. Ngamun kira-kira na tahun ayeuna moal kurban atau salat Jumat pang hareupna atuh. Cek sim kuring mah luar biasa eta teh salat Jumat teh. Da eta cenah Ustad ari salat Jumat teh duka kunaon nya nundutan wae. Nundutan wae. Kurma masjidna ublag-ablag gede, bang binglung udara ti ditu ti dieu, sebrot deui tah ku kipas, puguh we ngahiliwir angin teh lengut kalau lengutan. Matak sim kuring ka atas sering, begitu naik mimbar ditingali mustami teh siga nu nya, barang mimiti mah dipelong dipencerong, tapi lila-lila meureunannya beki leutik les sarare. Ikhwatul iman, bayangkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan khutbahnya itu. Nah, di sana dijelaskan istada ihmarat ainahu, matanya merah, wastada ghadabahu ka'annahul jais, dia seperti orang komandan pasukan, jelas tegas nyampaikan khutbah nate tengah yayai, bahasa Sunda merenya namun tengah yayai itu maksudnya teh. Jadi menyampaikan khutbah nate dengan berwibawa, jelas tegas, singkat padat berisi. Ulah ieu mah singkat padat kamana karep gitu. Ieu mah singkat padat berisi. Jadi kena dipersiapkan khutbah Jumat teh resmi. Sebab tidak ada pengajian yang dihadiri oleh banyak orang kecuali dalam pelaksanaan sholat Jumat. Makanya khotib harus dipersiapkan. Oleh karena itu ihwatul iman, Rasulullah berkhutbahnya itu matana merah, seperti seorang komandan pasukan. Ari diurang mah kalakah tibalik, anu panon beureum teh kalakah mustami.
balik salat Jumat panon beureum dalik deug pahili senal udah ketinggali balik ka imah. Pas ka imah ditanya ku pamajikanna teh, "Bang, salat Jumat tidur?" Masa tidur salat Jumat itu mata merah. Mata merah bukan saya tidur, karena Ustadz barusan menjelaskannya pika sediheun tuh. Da ya wae alasanna teh eta teh. Nah ini watul iman. Harus diperbaiki salat Jumat teh. Luar biasa. Rasulullah menyebutkan seperti itu. Wal jumu'atu ilal jumu'ati mukaffirat. Dari Jumat ke Jumat itu sebagai penghapus, pelebur terhadap dosa. Luar biasanya. Ayah ibu-ibu, saat hari abdi atuh teka bagian ganjaran salat Jumatna da pamagat wungkul. Ihwatul iman ibu-ibu, bapak-bapak bisa ngelaksanakan salat Jumat teh. Pada intinya kan wasilahna teh ibu-ibu eta teh, jasa ibu-ibu. Bapak-bapak bisa salat Jumat kan ibu nu ngestrika baju takwana teh. Kan ibu anu nyiapkeun sarungna, kan ibu anu nyariapkeun kopeahna, kan ibu anu nyiapkeun naon senalna jeung sajabina. Tah, ieu artosna kan kade ulah dibiasakeun duit receh. Duit receh mah geus teu laku. Kamu di kampung mah kabeneran tah kencelengna teh tinu kaleng. Nya puguh atuh disarada tah. Da geus dibiasakeun teh jeung aneh deh suami teh minta ka istrina teh mah ada uang receh. Aduh, ieu duit receh. Diasupkeun kana kencelengnya puguh disarada tuh. Tang teng trung tung gitu. Di kampung sanes di dia ya mah. Di kampung tang teng tung gitu di ditu mah. Cik ayeuna mah ulah minta duit receh atuh nu beureum gitu tanya geus teu laku lah duit receh teh. Bayangkan ya Pak, kalau kita masuk mall atau masuk tempat wisata itu teh aya peron. Kalau masuk Tegalega asupnya perona 2000, parkir motor 2000, asup kacai buang air kecil 2000, buang air besar mah 5000. Coba hitung tah rek keluar deui ti Tegalega teh mayar deui 2000 geus 10.000. Ngamun urang infak 2000 jangan berharap masuk surga, bakal salilana cicing di parkiran surga. Parkiran surga ai haran asup ka surga ari infak 2000 cicing di parkiran surga. Nah, jadi melaksanakan salat Jumat teh nu ngistrika baju takwana teh saha kan ibu-ibu. Anu nyiapkeun sinjang nah ibu-ibu, osok tara kitu Bu. Sugan teh osok. Ulah sampai ka bapak-bapak rek salat Jumat teh pasea jeung pamajikan teh ka mana cenah ieu baju takwa, can dilicin, can diistrika, jeuseuheun. Ngambek tah akhirna teh. Nya jadi pas rek salat Jumat teh ku ibu teh siapkeun supaya menang ganjaran. Namun dina usul fikih mah al aslu fil amri amrun biwasala ilihi. Memerintahkan kepada satu urusan berarti memerintahkan wasilah-wasilahnya. Eta teh wasilah ngalaksanakeun salat Jumat. Ibu teh menang ganjaran salat Jumat. Matak dia ayeuna teh istrika heula, simpen tah dina kasur, simpen tah dina tempatna, tah pa pilih bade Jumatan, tah ku ibu tos pangnyetrikakeun tah baju takwanya, tah ini sinjangna, tah ieu sarungna jeung sajabina. Ibu dapat ganjaran karena sudah menyiapkan wasilah untuk melaksanakan sholat Jumat. Tuh, ihwatul iman. Jadi pelaksanaan sholat Jumat itu akan menjadi mukaffirat, penghapus dosa. Ngan sholat Jumat nan kumaha tadi lebar ihwatul iman 10 poe 10 hari kita diampuni dosa. Piraku teu kabita ningkatkeun kualitas sholat Jumat, bukan hanya rutinitas tapi harus ada kualitasnya. Nya eta tadi oge berarti
khotib nateh ulah lila-lila teuing. Pak, saya kalau ngisi di pabrik-pabrik, kebetulan pabrik nanti atuh da pabrik anu nyaeta teh singko gitu tah. Itu begitu naik di mimbar aya tulisan na mimbar nanti imam khotib menyampaikan ceramah tidak lebih daripada 20 menit. Alhamdulillah. Lila-lila teuing. Singkat padat. Kenapa begitu? Ternyata mereka yang hadirnya itu pegawai pabrik diberi istirahat untuk melaksanakan sholat makan dan istirahat itu hanya 35 menit, bahkan ada yang 30 menit. Bayangkan ihwatul iman kalau kita menyampaikan khutbahnya itu sampai ke 30 menit atau 35 menit, waduh nges pasti bakal loba nu amin-aminan. Amin. Amin. Nah, eta teh geus di mana-mana eta teh seperti kitu. Mata khutbah Jumat itu harus dipersiapkan. Singkat, padat, berisi eta. Sehingga kalau menyampaikan khutbah Jumat singkat, padat, berisi, waduh luar biasa, hebat nah kitu teh. Simgur ge kantos hiji waktos beres khutbah di Padalarang dipanggil, Ustaz jangan dulu kemana-mana, ayo cenah ke rumah. Begitu ke rumah, Bu ini cenah ya khotbah di Bandung saya pisan hebat ya Ustaz teh cenah, saya hebat lah Ustaz ieu mah cenah. Saya penasaran begitu masuk di rumah tanya, punten Pak Haji saya disebut hebat teh kenapa hebatnya? Hebat sakedeung Ustaz. Jadi hebat teh sakedeung gitu. Jadi watul iman ini menunjukkan bahwa sholat Jumat juga harus diperbaharui kembali kualitas sholat Jumat, kualitas kita sebagai mustaminya. Makanya oleh Rasulullah mesti guslul yaumal Jumat wajibun, mesti mandi terlebih dahulu melaksanakan sholat Jumat supados fresh, segar, siap menyampaikan apa yang disampaikan oleh khotib Jumat. Piraku masih nundutan keneh mah sabab khutbah Jumat tos ku bahasa Indonesia, bahkan sudah menggunakan bahasa Sunda, ngarti orang oge rek ku bahasa Sunda rek ku bahasa Indonesia masih bisa menangkap. Beda dengan zaman dulu, zaman kolonialis Belanda mah khutbah Jumat harus menggunakan bahasa Arab. Saya pernah juga di Sumedang, jangankan khutbah Jumat, khutbah pernikahan ngajajabkeun nikah harus menggunakan bahasa Arab. Ieu teh kumaha nya? Ieu teh pangantenna ge teu ngartieun dia ku bahasa Arab deui, tapi harus menggunakan bahasa Arab. Tah, urang mah ihwatul iman sudah menggunakan bahasa Indonesia, bukan hanya bahasa Indonesia, dengan bahasa Sunda juga kita mengerti, paham apa yang disampaikan oleh khatib. Oleh karena itu ihwatul iman, sekali lagi Jumat ke Jumat bisa menjadi penghapus pelebur terhadap dosa lebar kalau kita tidak memanfaatkan, tidak maksimalkan, karena itu suatu saat akan menjadi hisaban bagi kita sekalian. Dan yang terakhir, Rasulullah menyebutkan yang menjadi kiparat penghapus dosa itu war ramadhanu ila ramadhana, dari saum ke saum, dari Ramadan ke Ramadan. Tentu hal ini pun juga akan jadi pertanyaan. Ramadan yang bagaimana, saum yang seperti apa yang menjadi penghapus pelebur terhadap dosa tersebut? Sebab ihwatul iman dina bahasa Sunda wae ge saum teh rupa-rupa. Aya disebut nate puasa ayakan. Terang puasa ayakan, puasa ayakan. Aya deui disebut nate puasa kendang. Puasa kendang teh puasa naon? Puasa tungtung jeung tungtung, tengahna kosong. Hari pertama masih ganunya puasa, era batur paruasa munggah nu mencit munling, nu mencit hayam, nu ngopor jeung sajabahna, tarawehan, ribut, ngilu hari pertama. Tapi tengah-tengah bolong. Terakhir rek Idul Fitri piraku make baju alus urang teu puasa. Sakali deui we puasana teh nu model kitu disebut nate puasa kendang.
Nah, puasa kena. Aya deui puasa teh puasa galib jeung ilahar. Eta mah puasana teh puasa kumaha ramena. Daerah dia puasa ikut puasa, yang tidak saum yang semacam itu. Nah, berarti saum pun sama, saum yang bagaimana bisa menjadi penghapus dosa tersebut. Ikhwatul iman, kalau kita bertanya kenapa kita harus melaksanakan saum, alasannya adalah pertama, karena diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tanu kahiji alasana teh eta. Kenapa kita harus melaksanakan saum? Karena diperintahkan oleh Allah. Yang kedua, kenapa kita harus melaksanakan saum? Karena saum itu termasuk rukun Islam. Rukun Islam. Dalam hadis dijelaskan bunyal Islamu ala khamsin. Dibangun Islam itu atas 5. Sahadata an la ilaha illallah, syahadat, wa anna Muhammad Rasulullah, wa tuqimas sholata, wa tu'tiya zakata, wa tasoma ramadana, wa tuhijjal bait man istata'a ilaihi sabila. Tuh. Jadi urang ngalaksanakeun saum teh alasannya yang kedua, karena saum adalah termasuk rukun Islam. Yang ketiga, kenapa kita harus melaksanakan saum? Karena saum itu dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Ketika ada seorang Arab gunung bertanya, apa yang diperlukan Allah dari pelaksanaan ibadah saum? Maka kata Nabi adalah saum di bulan Ramadan. Sedangkan saum-saum yang lain kategorinya hukumnya adalah sunat, sementara saum Ramadan itu adalah hukumnya wajib. Yang ketiga, saum itu kita melaksanakan saum karena perintah dari Rasulullah SAW. Yang keempat, kenapa kita melaksanakan saum? Salah satunya adalah karena dalam melaksanakan saum itu kita bisa diampuni dosa. Dalam hadis dijelaskan, man soma ramadana imanan wahtisaban gupiro lahu. Tuh jelaslah dalil naoge sering, bahkan kita tahu di hadis tadi. Di antara keutamaan saum itu adalah mukaffirat, menjadi penghapus, pelebur terhadap dosa. Piraku kurang teh teu kabita ngalaksanakeun saum. Bahkan ikhwatul iman, kenapa kita harus melaksanakan saum? Sebab dalam pelaksanaan saum itu akan meningkat derajat kita. Derajatna teh la'allakum tattaqun, menjadi orang-orang yang bertakwa. Ari jalma nu takwa ganjaranna naon? Surga. Ari jalma nu takwa dia akan dimudahkan dalam segala urusan. Wa may yattaqillaha yaz'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Banyak bagi orang yang bertakwa. Jadi ketika saum teh ikhwatul iman, berarti saum ini harus diisi peningkatan kualitas diri, rajin maca Quran. Iya keur saum teh diisi teh, lain rajin maca HP teh. Bu, ari ibu loba ningali HP, loba ningali Quran ayeuna. Nah, sekarang ikhwatul iman, ketika masuk Ramadan maka harus banyak meningkatkan kualitas diri kita, rajin maca Quran, ikut tarawehan, ya, ngiringan. Tapi dina bulan Ramadan mah tarawehan teh ustaz teh sok diceririan. Matak ulah dipasang eta teh jadwalna teh. Naha sok dicirian.
Ngamun Ustad ieu teh panjang, Ustad Iman panjang dakwahna lila, bacaana paranjang ngayayay, mending pindah ke belah ditutup dicerian eta teh. Tapi ngamun ustadna teh singkat, bacaana gancang, tah ieu cenah ieu ustad teh Pak dicirian Pak dukanya di Bandung ya mah Ustaz Sim Kuring di Bandung. Waluh eta matak tara dipasang ta jadwal teh keun we nu apaleun mah koye masjid we tah nu apal dicirian. Nah sok dicaririan ku mustamina teh pararindah gitu. Kumargi kitu ihwatul iman dalam bulan Ramadan ini supaya Ramadan kita berkualitas, sambut Ramadan itu dengan kegembiraan, dengan takwa, keimanan, kemudian tingkatkan kualitas keimanan kita sekalian. Ada kalanya mungkin suatu saat kita akan bertemu lagi dengan bulan Ramadan atau tidak. Oleh karena itu seseorang disebut sebagai saumnya berkualitas itu adalah seperti yang dijabdakan oleh Rasulullah SAW, idza jaa sahru Ramadan, apabila datang bulan Ramadan, putihat abwabul jannah, membukakan pintu surga. Jadi Ramadan berkualitas itu adalah Ramadan yang mampu membukakan pintu surga dengan berbagai macam aktivitas amal soleh dan menutup pintu neraka. Artinya Ramadan saum yang berkualitas itu mampu mencegah dari berbagai macam kemunkaran, bahkan mampu membelenggu setan. Itulah saum yang berkualitas, saum yang menjadi mukaffirat, penghapus, pelebur terhadap dosa. Oleh karena itu mudah-mudahan ikhwatul iman kita di tahun 2019 ini di bulan Mei, tepatnya kalau tidak ada perubahan tanggal 5 kita sudah melaksanakan tarawih, maka kita sudah mulai mengikuti kegiatan Ramadan penataran yang diberikan Allah kepada kita sekalian. Mudah-mudahan kesempatan itu kita maksimalkan, manfaatkan, optimalkan untuk meningkatkan kualitas ilmu, kualitas iman, dan kualitas amal soleh kita sekalian. Ihwatul iman yang dimuliakan Allah, demikian yang bisa saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.